Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Aqda mrmawr daefkar naeqlaf, hawpir laf, nawq-euq baw huiqlaf nae, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi narnaeq laf, shaqzanr ngae, nawqbaq-eu huiqdzaeq-anr ngar jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu noeqshaq noeqzanq dzaeq aqmyanluf jav. Yawqjeq navluf-anr uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar za. Nawq-euq baqdanae nuisar za. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, iqnan khawf guiqlanq dawq parbi dovlar ma. Iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Yorsaev nae noeqcaev-awr mr-euq shar-euq garkawv mae. Guiqlanq dawq-anr maqjawr minav-aer dawqja tiqkhaeq jacawq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, khofshuif-anr urler-euq mirnae yawshuif shuif laer tiqjeqpaq siqnya lar miq-a lor. Maqngeur nar, tiqjeq-iq maqshar noeq ni, khof oer-anr jawr ngae-euq nuinoeq lof-aer taef-aer parmr luf te siq lor. Khofshuif heu-aq, aqsurghaq-euq gharduq taq, tsawrhaq yawqghaq nav-euq gharduq mae. Aqjeq-eu gharduq taq, Yeqsur-anr maqjan-eu lawrkiq yaq deuq bijan lar-eu gharduq hawr-eu, jan-eu Kalizaq deuq Miqyaer gar bimr-eu gharduq mae. Nawr khofshuif lafkhoer yadaef urlaf-euq mirnae, nawq-anr khawf khavbaev dar mae de. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu deuq bisiq nya lar-awr, bijan lar-eu laer, nawq-anr khof oer lafkhoer yir maqbi jir ni, Miqyaer nawq-anr khofshuif lafkhoer bidaef urlaf-euq mae. Yawdaef daef-eu aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq-aq, Miqyaer-anr ghoe-eu siqnya lar-awr, Miqyaer-anr janlar-eu jeq mae de. Miqyaer-anr maqsiq nya, Miqyaer-anr maqjan nar, daef-eu heu arpoeq baw-eu maqngeur-a laer, dawqtsov sanqbof lafkhoer boftaq-euq mae. Yawdaef daef-eu heu-aq, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Maqtsoeq-aer jaqlaer-euq maeqnan tae-eu lof-aer taefmae. Jaqlaer heu-aq, aqgeu pawnae bawlar-awr aqgeu paw baw ghae-eu laer aqdui maqsiq nya. Teugar durni, yawdaef daef-eu heu Miqyaer-anr maqsiq nya ni daef-eu tsawrhaq deuq-aq, gardanr maqtsoeq ni daef-awr, yir daef jir ngae nan-aq, saflar aqgar ya ir-a laer maqsiq nya. Saflar irduq larduq siqnya lar nar, Yeqsur-anr jan-eu siqnya lar taef-a. Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr maqjan nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq noeqtmq khar maqya-a. Yasaq-euq mirkhanq daqoq siqbuir lanma-anr ya ir mae. Aerkhawf, ngaq-anr jan-eu tsawrhaq saflar yayir yadaef-eu mirkhanq-anr mqmaq maqbyav yayir yajawr mae laer Yeqsur aer-eu mae. Teumirnae, khofshuif-anr daef urlaf-euq khavbaev dar-eu jeq-aq, Yeqsur-anr maqjan-eu deuq bijan lar-awr, jan-eu deuq Miqyaer gar bimr-eu gharduq gardanr bicoeq-eu laer bidaef urnaeq laf-euq mae. Teumirnae, yawdaef daef-eu gardanr coeq-eu jeq-aq, Yeqsur-anr jan-awr aqyawf-euq gar mr-eu heujeq taef-aer, aqkar kar-ir arpoeq khav-eu lafsawq ya-eu taefmae. Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq yawqha-euq shiqshaq jir paw taef-aer sharnoeq-awr pov uiq taq nae-aq, nawr shir nar, nawq-euq gharduq tiqjeq gardanr maqcoeq-a. Tiqjeq gardanr maqcoeq-aer jav yaf-awr, aqcawq nae yabi dzaq jir shaw-eu mae. Teumirnae, yawdaef daef ngae Yeqsur-anr maqjan, aqyawf-euq gar maqmr taq nar, tiqjeq gardanr maqcoeq-a laer heugar aer-eu mae. Daef ngae Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq, nawr pyurshuir jav khawf, Yeqsur gharduq zmq nar, nawq-euq guiqlanq tiqjawr-iq maqbyov ir-a. Miqyaer jeqkhmq taqtawq-awr, Miqyaer nawq-anr lafsawq bikhof naeqlaf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heugar nae nar, Yorsaev nae noeqcaev-aer mr-euq garkawv maeqnaeq ma. Yorsaev aqyawf-aer noeqcaev-eu nga laer aernar, Yorsaev aqyawf nae ngaeqcawq caev taq-euq Maqli aqnyir piler nga laer yasiq-euq mae. Maqli aqyawf-aer aqnyir piler-euq nga laer Yorsaev sharnoeq luf-eu mae. Teumirnae, aqsurghaq-euq nuinoeq-anr janpaq nga laer Yorsaev yanoeq caev-eu mae. Maqli aqnyir piler nga laer Yorsaev siqnya ngae, aqyawf nae noeqtaq-eu lof-aer maqngeur-eu mirnae, nuima cawv-awr nuima tiqpawf-iq maqshar-a. Maqli aqnyir aqjox-aer piler-eu nga laer sharnoeq-euq mae. Aqcawq naeq-aer pi-awr aqnyir pi ler-euq nga laf teu laer sharnoeq sharnoeq-aer nuima maqshar-a. Yawqha-anr maqgaq-eu uqtaf yanr-awr khawf banq-eu nga laer noeq nya-eu mae. Aqcawq yirgar janrgar-anr siqnya-eu deuq-anr khawngae, nuinoeq heu khmq anr-eu tsaq mae. Miqyaer-euq baoq baqdanae nga laq? Maqli aqcawq naeq-aer maqjoe maqbanq-a. Miqyaer-euq baoq baqdanae aqnyir pi ler-euq mae laer Miqyaer aer-eu, aqcawq aer-eu puq khawr mawr khawr-euq tsawrhaq-euq yaqsiq tsawrganr naeq-aer tiqpawf-iq maqtsaq-a. Maqtaeq yawhuiq 1 yawnyir 20-anr hawsher. Yorsaev teulof-aer noeqluf ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq dovle-awr aernaeq-eu, Daqbir-euq zaq Yorsaev-or, nawqnae sheuqdanq dzaq ma laer ngaeqcaev aercaev taq-euq Maqli-anr sheuqdanq dzaq-eu taqnoeq shaq. Nawr noeqshaq-eu jeq maqngeur-a. Laqkhaq caer paq-aer ghae-eu mae. Maqli aqnyir pi ler-euq-aq, maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-awr pi ler-euq nga laer taqnoeq. Miqyaer nae noeqcaev taq-euq jeq pyeuflar byanlarni bi pi ler-euq mae. Aqyawf-euq khoertav Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu baoq uvlanr luf mae laer aernaeq-euq mae. Teumirnae, nymq-mr povjawr-aq, aqsurghaq-euq nuinoeq-anr jan paq nga laer Yorsaev yanoeq caev-eu mae. Yorsaev noeqngae maqdov khawf, tiq ghaq tirghaq-anr maqtsaq maqdzer ler khawf, tsawrhaq-euq dawq-anr maqjan nya khawf, Miqyaer-euq dawq-anr Yorsaev jan-eu mae. Mqtav ghaqkhaer nae aqyawf-anr aernaeq-eu dawq-anr Yorsaev jan-awr, Maqli-anr maqbyaer ni khageuf-awr sheuqdanq dzaq-eu mae. Sheuqdanq dzaq ghaq dzeur-euq khawf, Maqli aqnyir maqciq-eu khoerkeuvni, Maqli naeq-aer maqyuf taf-a. Maqli aqli ciq-awr, aqli-anr Yeqsur laer myanrnaeq-eu mae. Yorsaev mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-eu dawq-anr yagaq ngae, ngeur law hawr ngaq-a tawr laer noeqcaev-awr, Maqli-anr sheuqdanq dzaq-eu mae. Aqdui khawf, Yorsaev lof-aer Jarlif lafkhoer maeqnaeq laf-eu ghawqmya jeq jav-eu gar narhaq geuf-awr noeqcaev-awr mr dav daef davlef nar, yawmuiq mae. 2015 khof-eu khof shuif-anr aqdui Miqyaer nae bidaef anrnaeq laf-eu lof-aer, mrpaq sharpaq jeq dawqtawvluf-anr narhaq geuf-awr maqbyaer ni mr davlef-awr cantae davlef nar tsaq mae. Heu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae. Tiqjeq-aq, kakhof-eu jeq garkawv gar mr-awq. Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 8 hawr-eu 9, yawhuiq 2 yawnyir 8 hawr-eu 9 lafkhoer hawsher. Aqduimaf jan-eu baqdanae Miqyaer-euq kakhof-eu jeq yanya mae. Mr-awr shar-awr nae mrya sharya nya-eu maqngeur-a. Kakhof-eu jeq heu-aq, jan-eu lafkhoer yanya ni Miqyaer nae bif-eu lafsawq mae. Mr-awr shar-awr nae yanya-eu maqngeur-a. Teubaqda nae tsawrhaq tiq ghaq-iq mr-awr shar-awr mrya ma laer nuima huiqkhar maqya-a. Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr, jan jan-aer daef ghae luf-eu lafkhoer kakhof-eu lafsawq yanya mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr yamr-eu jeq-aq, tserbymr tiqbymr khawf yadaq mae. Maqlaqkir yawhuiq 3 yawnyir 10, yawhuiq 3 yawnyir 10, Miqyaer aqdui-anr khaer-eu mae. Mqtav ghaqkhaer Yorsaev-anr nawqnae aercaev taq-euq Maqli-anr sheuqdanq dzaq-eu taqnoeq shaq. Maqli-aq, tsawrhaqzaq baqdanae maqngeur-a. Miqyaer nae noeqcaev taq-eu jeq bibyan larni Miqyaer nuinoeq pyeuflar-eu mae laer aer gar Yorsaev narhaq geuf-awr, Maqli-anr maqbyaer ni sheuqdanq dzaq-eu mae. Teugar durni, iqnan aqdui-anr khawf Miqyaer gar heu khmq bimr ni Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Miqyaer aer-eu, Ngaq-euq uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer dzaqdzaq dawrdawr javlarni, tserbymr tiqbymr tiqbyan ni yurtaq laf-awq. Khoernar, nawmaf ngaq-anr lawqhaw-awq. Mqtav larghov deuq panjae jir-awr muiq-eu guiqlanq dawqtawvluf byankhar ir gar keuvni, ngar nawq-anr saevanr naeq ma laer Miqyaer aertaq-euq mae. Nawq-euq nuima ghawrmawr khawr-eu keuv baebae le-euq mrkar sarkar damqnaeq-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr naeq-awq. Nawr khoerlof-aer janr nar, nawq-euq caerjir-anr caer byan-awr, nawq-euq irpuq-anr aqgaf jav uir byankhar taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aer-eu lof-aer narhaq geuf-eu lafkhoer daefcaw mrcaw-eu tsawrhaq guiqlanq ya taef-a. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awq. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 33, yawhuiq 6 yawnyir 33-anr hawsher. Miqyaer-anr dawqpaeq taq-eu jeq-aq, heujeq mae. Aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq khawr-eu Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr aqdui jeqhuq yapov mae. Heujeq-anr jeqhuq povmawr ghaq-eu taf nar, nawr mrpaq sarpaq jeq khoertav Miqyaer-euq guiqlanq caw tae luf mae. Aqdui-aq, tsawrhaq-euq dawq-anr narhaq-eu navmaqtser, Miqyaer-euq dawq-anr ya narhaq mae. Tsawrhaq-euq dawq-aq, povlav parlar nya mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq-aq, povlav maqparlar nya-a. Miqyaer aqyawf nae aertaq nar, aertaq-euq sarjax khoerkhmq maqbyan lar-eu khoerkeuvni, Miqyaer-euq dawq caw tae luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer-euq dawq yawqdawq navluf yawdaef mae. Aqdui ghoe nya jan nya mae. Teumirnae Beqtuvluv aer-eu, tsawrhaq-euq dawq-anr narhaq geuf-eu navmaqtser, Miqyaer dawq-anr ya narhaq geuf mae laer maeqnaeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer uvlanr luf-eu jeq mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 28-anr hawsher. Miqyaer-anr gaq-euq tsawrhaq deuq-euq gharduq Miqyaer aq jov-aer janrnaeq-eu nga. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer yawmuiq jeq taef-aer Miqyaer bidov lar-eu mae. Miqyaer aqyawf nae noeqcaev taq-euq lof-aer bipyeuf lar-eu gharduq Miqyaer aqdui-anr kur-eu mae. Heu-aq, Miqyaer-anr gaq-eu deuq-eu gharduq mae. Aqyawf-euq yaqyo-anr durlarni Miqyaer aqdui-anr kur-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 50 yawnyir 20, yawhuiq 50 yawnyir 20 lafkhoer, Yorsaev aqyawf-euq maernmr deuq-anr aernaeq-eu, Nawqha maernmr ngaq-anr yawhaiq jeq janrnaeq laf-eu khawf, Miqyaer nae yawmuiq jeq parbi dovlar-euq mae. Iqnan daefluf jawrluf-eu myaq duidui-eu tsawrhaq heudeuq maqya shirjir ni-euq gharduq, Miqyaer nae ngaq-euq ghawrmawr laeqhmq taq-eu nga. Nawqha maernmr jawrlar ngae, ngaq-anr yawhaiq jeq janr-eu khawf, nymq-mr yawmuiq jeq pyeufdov larni Miqyaer nae ngaq-euq ghawrmawr nawmaf-euq gharduq laeqhmq taq-eu mae. Teumirnae, nawmaf ngaq-anr guv-eu maqloq-a. Ngar nawmaf hawr-eu nawmaf-euq zaqdeuq-anr yawmuiq-aer hawnaeq pyavnaeq ma laer, ardov deuq-euq nuima-anr yawler ni nanqyuni ghae-eu dawq ngaeqnaeq-awr, aqyawfmaf-euq nuima-anr lavsar naeq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, iqbax sharpyaeq-eu jeq mae. 2 Laqsaqbaq yawhuiq 7 yawnyir 14, yawhuiq 7 yawnyir 14 lafkhoer Miqyaer aer-eu, aqdui nae mrlaeq sharlaeq-eu jeq-anr byaerdzae-awq. Aqyawf-anr guiqlanq shar nar, guiqlanq shardawq-anr ngar mqtav jawr-awr, narhaq-eu lafkhoer iqbax pyaeqnaeq ma laer aer-eu mae. Kof jeq tiqjeq, nuinanq nuiyu anr-awr, kuirlaf yaqkhav geuf-eu jeq mae. Maqtaeq yawhuiq 20, yawnyir 20, 28, yawhuiq 20, yawnyir 20, 28 lafkhoer-eu, Zeqbeqdaer-euq miqzaq aqyawf-euq aqli nyiq li sheuq-awr, Yeqsur jawrgar lar-awr, Yeqsur-anr uqduq tanq-awr, aqli khoer nyiq li-euq gharduq Yeqsur-anr heulof-aer shar-eu mae. Yeqsur aer-eu, Nawr aqjeq sharmawf te laer narhaq ngae, nawr sanqpaq keuvle ngae, ngaq li heu nyiq li nawq-euq armar paw tiq ghaq, arcar paw tiq ghaq laer bi nuir ma laer, ngaq-anr tiqpov aercaev naeqlaf-awq laer aer gar, Yeqsur aqnyaf nmr-anr aernaeq-eu, Nawnyaf nmr shar-eu jeq-anr nawnyaf nmr maqsiq nya. Ngar dawr-eu laer ghae-eu shaqyanq naf-euq khmqmaq-anr nawnyaf nmr dawrcoer ma lor laer aer ngae, dawrcoer ma laer aerkhof naeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Nawnyaf nmr aqdir aqmar ngaq-euq khmqmaq-anr dawr taef-a. Aerkhawf, ngaq-euq armar paw hawr-eu arcar paw bi nuir-eu tsawrhaq-anr ngar caergeuf-eu aqkawq-aq maqjav-a. Nuirduq khoerdeuq-aq, ngaq Da nae laeqhmq taq-euq tsawrhaq deuq-euq gharduq mae. Yeqsur khoerlof-aer aer-eu dawq-anr zaqlanr 12 ghaq khoerdeuq yagaq ngae, aqnyaf nmr-anr nuima paer-eu mae. Teubaqda nae Yeqsur yawqghaq navluf-anr kur-awr, aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Aqcawq tsawrjeuq-euq sanqpaq sanqma deuq-aq, mirkhanqzaq deuq-euq khoertav yuiv-eu baoq jav-eu mae. Aqyuif aqtsu geuf-awr uvlanr-eu deuq khawf, yawqha khar noeq-eu lof-aer uvlanr-eu baoq tiqbyan ni jav mae. Aerkhawf, nawmaf khoerlof-aer maqya geuf-a. Nawmaf-euq lafkhoer aqcawq navmaqtser huiqmawf manrmawf-eu ghaq, aqcawq-euq myawqkhaer yaghov taef-a. Nawmaf-euq lafkhoer aqcawq khoertav aqyuif aqtsu geufmawf-eu ghaq, aqcawq-euq zaqkhav yageuf taef-a. Tsawrhaq-euq zaqyo khawf, aqcawq nae bimr cu-eu gharduq oe-euq maqngeur-a. Aqcawq gharduq mrle-euq uqtaf, tsawrhaq ghawqmyani-anr kakhof laer shirdan le-eu mae laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq-anr maqdur-eu nuinoeq ghawqmya jeq jav mae. Mirtsaqzaq-euq nuinoeq, naef-euq nuinoeq, tsawrhaqzaq tiq ghaq sair tiq ghaq-euq nuinoeq, shiqshaq jir-anr taf-eu nuinoeq laer maqsiq-aer ghawqmyani jav mae. Aqdui aqsurghaq-euq nuinoeq geuf-awr, aqsurghaq-euq tersar-anr narhaq geuf-eu tsaq nga. Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq tersar-anr narhaq geuf-eu tsaq mae. Yorsaev lof-aer nuijan hawr-eu nuikhaq anr-awr nae Miqyaer-euq dawq-anr jan-awq. Dawqdaq yawhuiq 30, yawnyir 5, yawhuiq 30, yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-aq, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-eu nar, khardzaq taq-euq sarjax dawqtawvluf-anr if-eu mae. Aqyawf-anr khar ghoe khar gaq-eu tsawrhaq-anr aqyawf yawmuiq-aer hawteq hawpir-eu mae. Miqyaer Yeqlaqmir-anr aernaeq-eu, Nawr mawr-eu jeq tsaq mae. Ngaq nae aertaq-euq dawqdeuq byanlar gar ngar hawluf-eu ma laer aer-eu mae. Yasiq tsawrganr anr-eu deuq yasaf dawr taef-a. Bawqghaq-anr teuvlanr-eu lof-aer yasaf taef-a. Ngaq-euq zanrdawq khofdawq-anr byaerdzae-euq ghaq, yasiq tsawrganr aqgeu jeq par-anr nmr. Khoermirnae, aqyawfmaf-euq daeyar aqcawq-anr bif-awr, aqyawfmaf-euq miqzaq aqcawq-anr bifnaeq ma. Huiqyaq nyiryaq maqtser pav ni maqshuif maqdawr-eu lafkhoer pyurshuir taef-aer pov-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq khawf, pirma deuq khawf, mirkhanqzaq-anr myawfdzaq shuirdzaq-eu mae laer aer-eu mae. Lurkaf yawhuiq 12 yawnyir 20, yawhuiq 12 yawnyir 20-anr hawsher, Miqyaer aqjox-aer aernaeq-eu nga. Aqdzawq argan-or, nymrcif nae ngar nawq-euq saflar-anr yurkhof ma. Tov-aer mar-iq, nawqnae pov uiq taq-euq myawqganq deuq aqsurghaq-euq pyeuf-ir nmr laer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-aq, byan duidui-eu zanrdawq pyeuf-awr, nuima-anr ghaq bi anr-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nae bif-eu dawq-aq, jancoer duidui-eu dawq pyeuf-awr, maqsiq maqnya-eu tsawrhaq-anr yasiq tsawrganr biflanq-eu mae. Teubaqda nae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr maeqnaeq laf-eu gar jan-awq. Miqyaer nae aertaq-euq jeq-aq, tsawrhaqzaq povlar parlar khawf, Miqyaer-euq dawq-aq maqpov maqpar lar-a. Miqyaer aer-eu, Jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf mirkhanq doeni-anr ir-awr, ngaq-euq dawqkawq heudeuq maeq-ir laer, Kalizaq deuq-anr khaertaq-euq mae. Teumirnae, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, yagaq-eu mirnae janlar-eu mae. Nawr ghae ya ma laq? Tov-aer mar-iq jan ma laq? Maqjan-aq siq, maqhageuf-a siq laer ngeur nar, nymq-mr aryamq tsaqlar-eu nga. Yeqsur-anr hageuf-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma.